Martin Paas ja täna 10 punkti alla jäämine Graanule. Ei tundu nii hirmuäratav see meeskond. Jah, annab mängida küll, aga ega see ei tähenda, et nüüd teised mängud nüüd lihtsalt tuleksid või et me need kindlasti võitma hakkame, aga võib-olla saime nagu reaalselt me uskusime enne ka, et me suudame endaga mängida, aga saime nagu nüüd mängus ka nagu selles mõttes nagu usku juurde, et annab mängida küll nendega. Sinu poolt hea mäng täna 19 punkti, kui ma nüüd täpselt mäletan, oled ise rahul? Jah, selles mõttes küll, aga noh, kui tuleb ikkagi öelda, et selles mõttes, et kui ikka mees kui kaotab, et siis on nagu ikkagi halb, aga oli nagu palju kuidagi vabadust esimesel poolel eriti, aga ja viskad läksid ja selles mõttes, et noh, kogudes ikkagi nagu, mis see annab mulle, kui ma viskan 19 punkti, aga me oleme 1-0 taga ja peame edasi mängima selles mõttes, kui ma võidu kätte saama ja ma viskan, ma ei tea, 2 punkti, siis ma olen 10 korda rõõmsam. No RS-ide arvu poolest ka nüüd, kas meie mäng läks, nüüd ütleme, teisel poole läks natukene nagu individuaalsemaks, et see meeskondik mäng kadus ära, et RS on nüüd ikka rohkem Graanul. Jah, selles mõttes, et see võib-olla jah, see kolmanda veeranda ja algus, nagu kus meie ikkagi viskasime mööda ja nemad nagu sisse, et no eks, et me teadsime, et tulevad agressiivselt peale ja aga me ei ehmatud kindlasti ära, et aga jah, et meie oleks need resultiivsed sõite sealt saanud, kui me oleks sisse visanud, et nemad sealt nüüd saitki, ma arvan, päris palju. No kui palju annab Maurice Kempi võimalik osaline järgmises mängus meile juurde? No kindlasti annab palju juurde, sest et lauas mulle tundus nagu teisel poolel me jääme päris palju ette, et ta on ju kõva lauavõitleja ja muidugi rünnakul on see muidugi lisakäik ja palju rünnakud läbi tema käib ja selles mõttes, et temast on meile palju abi. Aitäh Martin ja jääme kolmapäeva ootama.